Bhfuil tú a bharista? An seo cos cládaí tá tú gúnaí. Híl man nach mór an stranseí go hart an tamse an bhliain. Wys da dol mún sin na siarta lana. Han Americanig go hartar seanna dréada an bhíse. Agus fanna sin seo cos cláda had sta couple euro le zero. A tú éine reis go scoilehún. As go sé deacar bheit a hí lún go híine, hééis se go hir séidir an tára. Seach le tebe? Se. Well, in áí de píre, ba chum am a bheith sit a síos chola lá, amach rud cín sa ólamán. Da chuir a bega hóla me gaí. Dal mór an. Fáin go gluise tú, cé múntar Gaeilge tá am mlíana. Múntar Gaeilge as conda hiúí. Agus cámud lug a bheith a géiseach leis a géireach sin a spálpach Canúint na mún chola lá be. Nú ní te sin ceirtúil. Stoin nach an so cruzára go dhégóirí chuna mara, a chu léhhail leis má búntar bhfuil fisach rá ag an géireach se. Níl meas máda ag go bhar céan ar Canúint teanga. Le dúir se líb? Ní mar háilhuaráling. Níor leor a Canúint a deireann se. Cá tú rion tuiscin bheith ad ar a Caighdeán agus mar sin de. Chur se fú músgurt. Well, is cínte nach Canúint chonachta ag an múntar se. Ach, beidir go múnte maithe níor sin héin? Well, stóigh gur ma hééis coppla rud a ólamáid. Dunan se compráid idir a Canúint agus cácabáile. Bíon blas ar gácabáile. Is bhácail má mós máma. Is ich muid chola lá Somália, agus ní cáile beir. Ach, ní isa cácabáile bháinis nó támach brella an. Ní bhah cácabáile fellúnachs na cásanna sin. Teigim. Cáca ócaide mar seo a chadar bhhainis. Ach, ní le cáca ócaide lecha blasa leis a gácabáile. Is ní le Caighdeán lecha blasa leis a Canúint. Teigim. Ach ní le cáca ócaide I gomórtas leis a gácabáile. Tá an dá chéineála testa. Brahann sé an ócaid is brahann sé éidir góirt. Agus se rodíra céile leis a Canúint agus leis a Caighdeán. Mar hapla. Cuir me gásta min sin scríomh dáin faoi mo cheantar dúchas héin. Cé go besáin is cheart am úsáid, mo Canúint héin, nún Caighdeán. Ba Canúint héin ar nú. Ach, amach leabhar scola scríbhead, rud FAQ, agus amach fólmóí ó chula teáin gon tíorcha úsáid. Well, ba chuirt a Caighdeán na úsáid chu freastal le chola chunne. Agus rud a cínt eile a dúirt an círeach sin ling. Na gur bíonn scríbneoireacht a cumú chun Caighdeán na Gaeilge. Agus nach bhfuil a bheith cuoinú ar a Gaeilgeán is muid a cáint a churbe. Is right, Dad. Is cosú goil mis se fála món géireach málathe. Is go múte mátá an níos sin héin. Bíoh fáid leis. Agus cuoine, go bíon tean go chéanna teige martagaí, or dean go chúchas héin. Ceapan tusa go bhí an teanga chéanna Canúint na mún agus an Canúint teanga. An mágatá tú. Rach le se. Feice mar ríistú.